Bän isteerim taa sölemää, publik sferaların kıladı hep girdi o bizim kanunnara. Orada yazılı, ani halk topluşunda, toplantılarında, bakannık komitetin toplantıları lääzım olacek lafedilsin gagauz dilindä. Hem dä girdi orayı taa bir iş, ani te o bakannık komitetin izmetçileri, halk topluşun izmetçileri, kim devlet işindä işleer, onnar lääzım, biz koyduk, angı uurda onnar lääzım bilsinnär gagauz dilini. Neçin biz koyduk o bizim kanuna bu işi? Siz bilersiniz, biz, oldu bizdä tombarlak bir masa, biz neredä toplandıydık bizim insannarlan da orada bizä bizim anılmış insannar verdilär nicä bir nasaat, ani gagauz dilimiz çeketsin işlemää, ani insan çeketsin lafetmää da olsun bizdä taa yukarda bizim gagauz dilimiz. İlkin lääzım çeketsin lafetmää halk topluşun deputatları, bakannık komitetin izmetçileri. Da biz bu nasaatı orada işittiydik. Da biz bu işi koyduk kanunun yanında, yazdık, ani halk topluşun toplantıları, bakannık komitetin toplantıları lääzım olacek yavaş-yavaş geçirilsinnär gagauz dilinä, ani lafetsinnär taa çok gagauz dilindä. Siz görersiniz, ani biz halk topluşunda yavaş-yavaş savaşêrız uje gagauz dilindä lafetmää. Da sanêrım, ani bu iş taa genişlenecek. Da insan, isteerim sölemää, ani buna kayıl. Taa bir iş isteerim sölemää, ani bizim kanunda yazıldı, ani te insannar, kim ayırılêr bakannık komitedä, biz onnar nicä halk topluşu koyêrız onnar önderici, onnar lääzım olaceklar bilsinnär gagauz dilini. Bän sanêrım, ani o dooru iş. Bu praktika var herbir avtonomiyalarda, var devletlerdä. Biz var nicä Moldova kanunnara görä bakalım, ani orada koyulêr, ani kim isteer işlemää devlet işindä, o lääzım bilsin devlet dilini. O, sanêrım, ani dooru. Onuştan biz koyduk bizim bu kanuna bu işi, ani o adam, ani biz ayıracez, o lääzım olacek bilsin o gagauz dilini.